12, DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan Kanaban. Ibabareta na ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto. Sinagabos mga tugang, hindi nang kabilugan kan mga baretang unya na pagkaga. Digdi sa radyo DZGB. Ako po, ang sino magiging tagapagbaretang unya na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal. Misa de requiem para kay dating Presidente Pinoy Ginibo sa Albay Cathedral. Lampas sa 14,000 na katawon na bakunahan na sa Legazpi City. Sa lado nasyonal, mga rehiyon, tatagamahanin mas dakol na bakuna kontra sa COVID-19. DepEd may pagtugot na po na ng school year 2021 hanggang 2022. Bareta sa ibang nasyon, 18 katawagadan sa nasulong martial arts school sa China. Sa lado ng sports, Team USA sa Tokyo Olympics pinangaranan na. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sarong mabuta tawo, onesto sa sayang paglilingkod sa banwaan, bakong korap o panmadaya. Tinawanan niya ning atensyon ang pangaipong ang kasaradayan. Arog kay ni pinagrumdom ni Obispo Joel Bong Bailon ang katawuan na sinaging serbisyo ni dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Kan siya ang naging pamayokan nasyon sa pigibong Misa de Requiem kasubagong aga sa Albay Cathedral. Sigun kay Bishop Bong, dakula ang naging tabang asing kontribusyon ni Aquino dahil sa tinawanan kay nining prioridad ang mga tiyos na makasabay sa mga nakaresibin ng conditional cash transfer. Siring man siya ang presidente na nagkusog-buot na magtindog para sa issue kan West Philippine Sea. Sa ibong kanagkapir ang kakulangan ng tutubod si Bailon na ginibo ni Pinoy ang gabos niyang makaya. Taning maserbihan ang mga Pilipino, partikular na ang mga tiyos sa tao. Katakod kay nin na nga po si Bishop Bong sa publiko na magkasaro na ipangaji ang katrangkilohan kang na maaram na presidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Nasa 14,996 ng mga persona sa Legazpi City ang nabakunahan na sa vaccination rollout na ginigibo kontra sa COVID-19. Sinabi Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City na sa ang priority A1 maabot na sa 6,712 ang natawanan ng first dose as in 4,924. Sa second dose mantang sa priority A2 1,797 natawanan in first dose as in 621 second dose hearing man. Sa priority A3 nasa 70 or 776 ang natawanan in first dose as in maabot sa 166 sa second dose. Sa 3 priority group, maabot sa 9,285 natawanan ng first dose, as in 5,711 sa second dose. Sinabi ni Rosal na mas dakol pang bakuna ang pinaglalauman na mag-abot sa mga masunod na aldaw, as in ipapadagos sinda ang vaccination rollout. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Gusto na sanang pagtabang kan Pitmaster Foundation Albay Chapter sa mga nangaipukan sa indang serbisyo. Yan sa indang payag sa pagsasabi na obheto ninda na maghirasman kan sa indang tabang siring sa libreng dialysis, wheelchair as iniba pang klase ni Nayuda. Sa indang piniliwadag na iniapuera pa sa pagtaon ninda ni libreng face mask sa mga barangay tanganing maprotetiran ang mga residentes kontra sa nakaulakit na COVID-19. Sa ibong nalado sinda nagtatauman ng mga construction materials para maipairahay ang mga naraot na kapilya sa mga barangay.
Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Sobrang kaugmaan at sinpasalamat kan mga barangay sa Pulangi Albay dahil sa tabang na itinatao sa indan ni Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda. Ini matapos ang grupo ni Salceda personal na nagbibisita sa mga barangay tanganing ihatod ang jetmatic pumps daning magamit sa pagkakaigwan ng tubig sa indang lugar asin pakinabangan man kan mga residentes. Sinabi kan mga punong barangay na nagpapasalamat sindanin marhay kay Salceda dahil sa pagripaso asin pag-asikaso sa indang pangayipo. Ito na nagpamaninda na dahil ninda malilingawan si Salceda sa mga maabot na aldaw na kaipuan kay niyan sa indang suporta asin tabang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Naging solemne asin makabuluhan ang ginibong misa de Requiem sa Albay Cathedral sa pinag-opresir para sa katrangkiloan asin pagtaong respeto kay dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Pinanginota ni Bishop Joel Bong Bailo ng pagrundong sa dating Presidente na pinagpartisiparan in manlain-lain na persona, mga kapadian, mga madre, lokal na ekotibo asin mga dayupot na suportadores ni Aquino. Nagkaigwaman ni halipot na prosesyon halis sa simbahan pasiring sa The Foot of the Christ kung para sa wreath laying mantang nagpaabot man in mensahe si Pinky Aquino Abiliada sa paagi ng text message na nagpapasalamat sa ninmaray kay Obispo Bong Bailon, mga media partners sa sinipapa nagsusuporta asin nagpartisipar sa misa. Sangunyan nga po ng obispo na magkasaro para ipangadji si Pinoy asin siya man nagpasalamat sa naging kontribusyon kay ni sa nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nag-abiso ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bicol Regional Office sa publiko na ibitaran ang pagdakop, pagbakal, asin pagkonsumo kan gawos sa klase ni shellfish asin nasetes o alamang hali sa Sorsogon asin Milagros Masbate. Naganing maibitaran ang food poisoning. Sigun sa naging abiso na permado ni BFAR-OIC Regional Director Nelson Bien, basado sa naging eksaminasyon kan laboratory sa pinagkondukta kan BFAR National Fisheries Laboratory. Sa mga nakolektang samples halis Sorsogon asin Masbate, positibo ini sa paralytic shellfish toxin o PST. Mientras na mga sira, pusit, buyod, asin kasagan salbado man nakaunon, kay puan sana ng hugasan asin lutunin maray. Para gusto man i-monitor kan mga personalis kan BFAR asin local government units ang mga kadagatan kung kanduwang nasabing probinsya. Kaning masiguran seguridad kan salud kan publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Distilled, most recommended by doctors. May babalik na ang kuryente sa Barangay Honop, Kamalinaw Albay, Ngunyan Aldaw. Yan ang kinumpirmar kan Albay Power and Energy Corporation matapos sa pagtarabangan kan mga residentes. Barangay Council asing community leaders, siring man kan alkalde kan Malinaw, na mainganyar ang halos 85% na residentes. Asing konsumidores kan apit na magbayad na kansen na mga konsumo mientras na natatadang 15% na dahil pa nagbabayad ang voluntaryong pinagsurrenderan sa ilang mga metro sa apik. Ang Barangay Honop ang pinaka-primerong barangay ang naputulan ng kuryente dahil sa dakulang moroso o numero ka na delinkwenteng konsumidores. Sigun sa APEC, tapos na sa indang mga personalis na magkondukta ng Oplan Baklas Kasuapon. Kasi nakatala na ibalik ang supply ng kuryente ngunyan na hapon. Sa ibong dalado, ang Barangay Bariu kanasabing munisipyo ang padagos man na paghahanap asin pag-ibon ng medyos tahaning marimedyoan ang kaparehas na problema. Kung saan sa 247 rehistradong accounts, 166 digdig ang nakapagbayad na ng konsumo, mentras 81 customer ang pinagbawian na kan sa indang mga metros. Dahil kay ni Sigiraray na pinag-iingganyar kan apik kanibap ng mga barangay na may darakulang pagkakautang sa korporasyon, tangan may veteran ang pagkaputol kan serbisyo kan kuryente. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kay ni. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. ECGB Bareta alas 12. Paragos kita sa mga bareta ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagtagaman Health Department in mga lokasyon ng bakuna sa mga rehiyon na may halangkaw na kaso ng COVID-19.
Kaibahan sa mga rehiyon na tatagamanin mga bakuna yung Region 6, 8, 9, 10, 11, 12, Caraga and BARMM. Sinabi man ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na matausindan ng kadagdagan na doses ng bakuna alaga depende ini sa populasyon bilang kan kaso as in vaccine inventory kan rehiyon. Sinabi niyang pinag-aadalan nindang marahay kung pirang distributor na bakuna sa mga nasabing rehiyon dahil pinagsalag-alang panindang mangiraray ang limitadong supply ng bakuna. Sinabi ni Testing Czar Secretary Vince Dizoa, makaresibin ng dakulang kahirasan din supply ng bakuna ng mga syudad na may halangkaw na kaso ng virus sa nasyon. Mas prioridad kan gobyerno na tawanan ng supply ng bakuna ang mga lugar na pinagtatamaan ng COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sinabi ni Food and Drug Administration o FDA Chief Eric Domingo na dahil pahandaan sa Sinovac at Moderna para sa expansion kan sendang Emergency Use Authorization o EUA para sa mga edad 18 anyos pababa. Sa laging handa public service briefing, sinabi ni Domingo na sa indang pighapot ang nagkapit ng vaccine manufacturers kung naamyendra naman ang EUA ininda sa Pilipinas para may sabay na sa mga mababakunan ng mga minor de edad. Paliwanag ni Domingo na pinagkakalapak ang Sinovac at Moderna ang mga datos may kinaraman sa pinagigibo nindang clinical trial sa mga kakian. Sa ngunyan, base sa EUA kan Sinovac at Moderna sa Pilipinas, pwede ining itudok sa mga 18 anyos pataas. Pero sa China, aprobado na ang pagtudok ng Sinovac sa mga edad 3 anyos pa itaas, mantangan Moderna pwede man itudok sa 12 anyos pa itaas. Digdi sa nasyon, solamente ang Pfizer BioNTech pa sana ang pagtutugotan na may tudok sa edad 12 sagkod 15 anyos. Target man kan gobyerno na mapuuna ng pagbakuna sa pediatric sector pag-abot kan Setyembre o Oktubre. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet. Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inanunsyo ang Department of Education na DepEd na pwede na magpuo ng klase ang mga pribado as in non-DepEd na pampublikong eskwelahan para sa school year 2021 hanggang 2022. Inibukan DepEd ang anunsyo sa paikan ni pinaluwas na abiso na may petsa Hunyo 23 taon 2021. Asin pirmano ni Education Secretary Leonor Briones. Sinabi ka na hensya na bawal pa manggirarayan face-to-face classes asin maigpit na pinapautob kan mga eskwelahan ang distance learning modalities para sa mga pribado asin non-DepEd public or sa non-DepEd public schools na gusto na magpuon kang klase nin mas atab kay pon magsumiter ng mga dokumento sa Regional Director bilang kasimbagan sa DepEd Order No. 13 Series of 2020 as in DepEd Order No. 17 Series of 2020 on Readiness Assessment. Itutugutan na kan lokal na gobyerno na maghali sa nasyon ang mga US citizen na nag-expire na ang passport kan Enero 1 taon 2021. Ini matapos sa pinag-orden ni Commissioner Jaime Morente sa mga tauhan kan Bureau of Immigration o BI. Natugutan ang paghali kan mga pasahero na ang passport nagpaso po Enero 1 kung nakaging taon na sin-expire sa Desyembre 31 taon 2021. Ang nasabing regulasyon para sa nasa mga malargang pasahero alagad kung may plano na magtinero i-convert ang sign ng visa kaya po magpresentar ng valid passport. Pero sa BI, sinugo man ni Morente ang mga agencies tourist visa section as in Alien Registration Division na iproseso ang gabos sa mga aplikasyon para sa pag-update kan mga immigration clearance certificates o ECC kan mga tagsadiri kan mga ma-expire na US passport. Ginibo ang desisyon matapos ipaaram kan US Embassy ang sitwasyon kan mga US citizen na stranded sa nasyon as hindi na nakauli sa Amerika dahil sa COVID-19 pandemic. Bareta sa ibang nasyon, maabot sa 18 katawon na gadaan mantang 16 na lugadan sa nangyaring sulo sa martial arts school sa China. Sigon sa otoridad, gadaklan sa mga biktima na sa edad 7 anyos sagkod 16 anyos. Tulos man nasibo ang kalayo asin pinag-imbestigaran ng kausa kaini. Napagaraman na maabot sa 34 na boarding students na nasa lawag kan edipisyo kan magsilyab ang kalayo. Sa lado ng sports, ipinaluwas na ang line-up kan Team USA para sa Tokyo Olympics. Ini kinabibilangan ni Bam Adebayo kan Miami Heat, Bradley Beal kan Washington Wizards, Devin Booker kan Phoenix Suns, Kevin Durant kan Brooklyn Nets, Jeremy Grant kan Detroit Pistons, Damon Green kan Golden State Warriors, Drew Holiday kan Milwaukee Bucks, Zach LaVine kan Chicago Bulls, Damian Lillard kan Portland Trail Blazers, Kevin Love kan Cleveland Cavaliers, Chris Middleton kan Milwaukee Bucks asin Jason Tatum kan Boston Celtics.
Chip by Huawei, anapod ka na mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban sa bagong nindang imbensyon na intelligent as in playful na robot dog. Igway ng 20 na inbuilt senses as in may kapasidad na rekonsin ni ron ang mga hand gestures arukan pakpak hapros as in minaresponde ini. Bluetooth control din kay enjoy ang mga kids pati na mga olds sa pag-interact sa robot dog na si Chip by Huawei. Istoryang naiiba! Viral sa Thai netizens ang video ni sarong elepante na nakadungaw sa sarong luho na lanob ning kusina para maghanap ng pagkaon. Mantang kakaiba asin makangalas ang pangyaring ini sa iba, sarong normal na aldaw sa naman ini para sa tagsadirikang kusina na si Kitty Chai Budchan na nag-share sa social media kan video na minabot na sa milyones na views. Mahiling sa 30-second video na nakadungaw ang elepante sarong luho sa lanob kan kusina. Ginamit kan elepante ang sa iyang trunk sa paghanap ni magakaon na naging kausa kan pagbagsakan may iba-ibang kagamitan sa kusina. Sigun kay Kitty Chai, ang nasabing luho sa lanob iyong ginibo man sana kan nasabing elepante nagkapirang bulan na nakalihis. Dahil nagtipon pa ng kwartang pangirahit sa naraot na lanob, ginamit muna siya ng trapal para takupan ini kaya naging madali para sa elepante na balikan ang sa indang kusina. Naka-star sa Palau sa Wajin si Kitty Chai kung sa indakol na busa o waterfall sa palibot. Ang mga elepante sa lugar nindan libre nakakarigo sa mga force asin libre man sindang nakakaranis sa mga residential areas. Flashback! Hunyo 26 kan taon 2020 kan magadanan movie icon asin dating Senador Ramon Revilla Sr. dahil sa heart failure sa St. Luke's Medical Center sa Taguig City sa edad na 93 anyos. Namundag sa pangaran na Jose Acuña Bautista Sr. sa Imus, Cavite kan Marso 8 taon 1827. Nagtapos ng bachelor's degree in commerce sa Far Eastern University asin nakuha niya sa dekada 50. Born Jose Acuña Bautista Sr. in Imus, Cavite, saro sa pinaka-aki sa sampulong aki kan businessman na si Edelfonso Bautista asin si Adri Acuña. Alaga dahil sa babang role sa naitataw sa iya, nag-shift siya ng karir kasi nagtrabaho sa gobyerno bilang Senior Intelligence Officer kasi napromoter sa kod na abuton ang ranggong major kasi nangenot sa Secret Service Unit nangunyan iyo ang Customs Intelligence and Investigation Division po 1965 sa kod 1972. Kan taon 1972 nagbalik siya sa showbiz asin naging action star, asin producer, naging popular siya sa mga agimat na mga pelikulang Nardong Putik, asin Pepeng Agimat, naglaog siya politika si Revilla kan 1992 asin nanggana bilang senador, natapos niya ang dalawang termino asin nagserbi sa God taon 2004. Yan ang mga bareta. Sinurat diyan sa DCGB News Base, patarabang-tabang News Director Dean Peralta, Siyempre News Manager Bar de la Cruz. Ako po, sinong nagitig kapag bareta ko niyan na pagkaudo, ako po si Renz Luna. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod ng programang Iskaramusa, kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapi ng mga pagirom doon. Sindong nadangog ang mga dalakulang bareta unyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat